Projetu balun abandonadu tanba impaktu husi presu kombustivel, nune'e emprezáriu sira husu governu buka solusaun. Iha ámbitu sorumutu entre governu no membru CCI-TL ba hametin parseria governu no setór privadu iha dezenvolvimentu infraestrutura no ekonomia Timor-Leste, emprezáriu sira deklara projetu balun abandonadu tanba impaktu husi presu kombustivel, nune'e husu ba governu atu buka solusaun. Tuir emprezáriu sira, daudaun ne'e presu kombustivel sa'e, nune'e difikulta servisu iha terrenu, tanba ekipamentu pezadu sira presiza kombustivel ho kuantidade aas. Obra barak maka ongoing ona, mas barak maka abandona tanba inflasaun husi presu mina. Oinsá ho governu nia pozisaun, buka took solusaun ba BOQ ne'ebé mak antes kompañia sira asina, depois de presu mina folin sa'e iha dalan klaran, projetu sira ne'ebé mak abandonadu, i depois presu ne'ebé mak iha ADN, tuir ha'u hatene, presu ba item sira-ne'e sei seidauk agree, karik governu bele buka solusaun ba ne'e. Ba ha'u-nia rekomendasaun, karik iha futuru atu halo BOQ husi Diresaun Obras Públikas, liuliu ba tékniku sira, atu halo BOQ, karik iha presu mina ka, ba mina la iha iha BOQ, maibé analiza materiál sira-ne'e, pelumenus haree para nia kustu ne'e favoravel ba kompañia sira ne'ebé maka atu implementa projetu. Tanba mina oras ne'e daudaun karu, se ami enxe ba kareta sira ne'ebé aluga, ba ekipamentus pezadus hanesan Exa no seluseluk, ne'e gastu mina ne'ebé boot liu, nia kustu ne'e boot liu. Entaun favór ida atu analiza BOQ ne'ebé futuru mai ne'e, pelumenus haree mós buat sira-ne'e hotu. La hakerek diretamente iha BOQ, maibé nia kustu ne'e bele liuhusi fali buat seluk, materiál seluk, atu nune'e bele ajuda emprezáriu sira labele monu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Obras Públikas hateten, kona-ba projetu abandonadu sira, governu sei halo investigasaun hodi hatene nia problema sira, no kona-ba presu kombustivel, governu sei aprezenta iha Konsellu Ministru hodi buka solusaun. Ohin señór Helder ko'alia kona-ba mina, ha'u hanoin ida-ne'e preokupasaun boot ida. Primeiru-Ministru mós ohin ko'alia katak ne'e situasaun ida afeta la'ós Timor de'it, mundu tomak. Ida-ne'e duni maka ha'u hanoin iha ADN iha ne'e. Depois toma nota hela para ita haree saida-saida tan. Ita hanoin took orientasaun Primeiru-Ministru nian, CNA, MPS, Obras Públikas, ita haree tuur hamutuk ho legál sira para ita halo took rezumu ida hodi hato'o ba Konsellu Ministru hodi foti took desizaun ida para bele ajuda imi hotu-hotu. Tuir dadus husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, totál projetu konstrusaun sivíl hamutuk 56 maka abandonadu, kompostu husi munisípiu Aileu iha projetu konstrusaun sivíl 10, Ainaro ida, Baucau sia, Bobonaro tolu, Covalima tolu, Dili tolu, Ermera rua, Lautém tolu, Liquiçá rua, Manatuto rua, Manufahi haat no RAEOA 11. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.